Yo ndi aritwa baria bethirite bakiuthakia KCPE betite na mbere ya gutonya Form 1 laini ndaya nindi ni kujiritwe kiri cukuru mwanya mwanya aciari gutigira nabo ibakwithira bakiuka kua. Aciari baria baingi baugite umwe bwa uturo ibutumite bainyilika kinya nkuruki, indi baina witikio nabo bakethira bagita na mbere na kithomo ta withire. Samuel Gashima na ndeto ya nkuruki. Ndeni ya cukuru ya nthaka ya Chuka, aciari baingi baeterete kwa mathaa kenda ana bago barikirua kwandikithua kiracini kia muthia gia Form 1. Cukuru ino ikiragagirwa kwamukira nkuruki ya aritwa 500 gukinya muthia wa ujukania bubu. Process irari ndaja, nontu twambiririe ona aria muuro, twaitia, twaitia, tweja tukithithagia marking, tukithithagia gutegerwa maratasi ja fees, lakini at long last tukurikia. Ii, na tugwiritue mono i cukuru iji, nontu itukwona i cukuru imbega. Mkalia yangu ni kuwa daktari, ndio niweze kusaidia watu. Amwe na kwigua aciari ibanogeretwe mono, baingi bago bariuga i munoga uri na maumithio, bakirigagira ati ana bago bakarutha bwega kiri mathomo. Ndi muciari aja uju kwambiria narua, nkuretete mwana okwa, na ngukena mono twambiririe process kuma o rukiri, lakini tugufaulu tukuthiria mantu jonthe. Ii cukuru twendete mono. Nimefurahia sana kuwa hapa na wazazi wangu na Ndeni ya cukuru ya sekondari ya Ari ya Mugona, aritwa bara bakinyite imunthi bari na wirigiro bunene bwa kurutha bwega mathomoni mago. Nashukuru sana kwa kuingia shule ya Mugona Girls. Tuta perform well na nashukuru nimefika kidato cha kwanza. Nimeleta mtoto wangu kama mjukuu na nikakuja hata nikaona results za last year na last year but one. Wameinua shule, principal pamoja na walimu wamefanya mambo mazuri. Ni maombi yangu hata watoto ambao tumeleta hapa Form 1, tuna imani ya kwamba mean score ya wale wako Form 4 itakuwa 7.4 na tutashukuru. Urugamiri bwa cukuru ino ibwamukirite nkuruki ya aritwa 100 ntugo ya imunthi. At the moment twina ciana 135, na turi expect kwithirwa twina ciana 225. Ndienda kwira antu bonthe ba aturi bonthe ba guku ni babwite kwithirwa bakiretaga ciana ciao guku cukuru ya Mugona. Ntuku assure parents baria bakareta ciana ciao cukuru yetu ya Mugona Girls, tukethirwa tukibanenkagira mathomo maria magiririte, na tucoke tu make sure that their girls are disciplined, nikenda riria bakarikia cukuru ya Mugona, they will be able to fit in the society, na bethirwe bai andu bagutumika kwi nthi yetu. Mwarimu murugamiri wa cukuru ino, Lucy Mwaniki, agipejaga aciari wirigiro bwa umenyeri bwega bwa aritwa baba. Cukuru yetu ni ikite wega nundu kiri Muthambi sub county, ni twi the best county school girls, na ni tumbite gwikia twana twingi muno university. Mean grade yetu ni irombire gwitia, na ni tumbite kuma ki 3.9 na tugetaga kwi 5, a mean of 5. Nkiripotera Weru TV kuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Geshima.